Oh, hello guys. Ito basic parking ng parallel parking. Ha? So watch and learn. Lululu ko dyan. Bubuli ako ng anak ko. Shout out. Ha? Ganyan lang ha. Sagad, Manabela. Tapos, pagsagad, bawi. Pakaliwa. Iyan oh. Oh, tingnan mo. Oh, sakong-sako yan. Panis. Oh, kapit pakaliwa. Sagad ulit. Pagsagad, pack up. Reverse ulit. Pakanan. Up. Oh, 'di ba? Oh, sagad mo ulit. Kaliwa. Pagsagad. 'Yon, pantay na. Oh, bawi. Yan lang po. Panoorin nyo sa YouTube niyan. Ha? Panis. Basic.